Isang bata, pabebe. Tay sarado. Napakabait mo na. Pag nandiyan si daddy, napakabait. Isli. Dahan ka lang ka pa ha. Akala mo makakaalis ka na kung naglagay sa daddy mo. Oh, ayan, Mino, nakakailos oh. Lagot ka. Lagot ka. Di ka makaalis na. Oh, sleep daw, sleep. Oo ka. Sleep daw, sleep. Mag-sleep ka, magagalit si daddy mo. Oh, ayan. Magagalit. Sige, pag umalis ka, magagalit si daddy. Takot. Takot ang bata. Takot. Takot kay daddy. La, sleep ka. Naantok ta mo oh. Nagut ka. Sige ka, pag umalis ka. Takot ka pala eh. Akala mo ha? Baby ka pero takot ka din. Sleep na ikaw. Takot ka kay daddy? Takot? Uy, takot. Sleep ka oh, inaantok ka na eh. Sleep ka na, Tisay. Sleep na kay daddy. Nakulong dito. Sleep na. Sleep. Takot. Takot ka kay daddy, takot. Sleep ka na. O tamo, antok na eh. Ayaw po matulog. Gusto lalabas pa. Sleep ka na, bebe. Sleep na. Uy, mag-i-sleep na yan. Mag-i-sleep na. O tamo, oh. Hikab na hikab eh. Sleep na, bebe. Sleep na, mamaya lalabas pagdating ni mama at saka ni papa. Sleep na. Very good naman yan eh. Mag-i-sleep yan eh.